Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans l'émission L'artiste de la semaine. L'artiste de cette semaine qui reçoit quelqu'un, un artiste que vous connaissez bien parce que elle habitait à La Réunion il y a quelque temps de cela. Maintenant, elle habite un peu plus loin, dans l'Hexagone, dans le pays Lafré, comme il dit là-bas. Elle est avec nous aujourd'hui de passage à l'île de La Réunion. Koman i lé, Ornella ? Bin, lé la, ou mèm. Hein, alor, konmsa, la kit anou, la parti, hein, laba, parske lèrb lété pli vèrt, comme on dit. C'est ça ? Un petit peu, pas trop. Un petit peu, pas trop, hein. Oui. Mais peut-être que l'herbe était un petit peu plus verte et que cette verdure-là l'inspire aou, parce qu'apparemment, là, elle est venue aujourd'hui, artiste de cette semaine, avec une nouvelle chanson, un nouveau clip que nous va voir tout à l'heure, qui appelle Oubli amoin. Alor k'ou la parti laba pou oublié. Ah non. Alors, en tout cas, mi vé pa Rényoné i oubli amoin. Ouais, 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 ouais. Et d'ailleurs, c'est pour ça que ou ékri ankor. Et ce morceau-là, ou di amoin tout à l'heure en aparté que li lé pa sur un album, li lé pa enregistré, quoi que ce soit. C'est vraiment un morceau inédit. Oui, en fait, un peu inédit, pas trop quand même, parce que lé sorti dessus mon premier album. Oui. Et là, mi la fé un nouvel arrangement de la chanson avec le clip, en espérant que les gens, ben, va apprécier. D'accord. Alors, ou lé pa ni tousèl parske ou néna in ti kamarad aou, koman i apèl ? LB Photographie. Oui, oui. Et néna osi Damien ki akonpagn amoin à la guitare. Ouais, qui va accompagner aou dans un petit instant à la guitare sur ce morceau-là. En revisité ou bien c'est exactement la même mélodie, la même chose ? Ben, de 2013 à cette année, ben, la eu quand même un petit progrès au niveau de la voix. Et i voi que D'accord. I voi. I voi, i voi, i voi. I antann. C'est un morceau donc qui date de 2013 à peu près, ça, alors ? Oui. Ah, d'accord. Alors, depuis ou la parti laba, ou la kontinié ankor, puisque ou la sort out album koté isi à La Réunion, hein ? C'était en 2016, le dernier album que ma sorti. 2016, voilà. Et là, maintenant, ben, mi désid de fé in ti karièr solo. Mi éséy, en tout cas, mi èspèr ke, ben, mi néna mé fan ki suiv amoin sur ma page. Mi èspèr ke va kontinié parske, ben, i fé plézir, parske mèm si mi lé lot koté la mèr, mi kontinié à avoir une relation avec mes fans. Défoi, mi fé, ben, des petits directs é mi voi ke néna dé jan lé la, i suiv é i fé trè plézir. D'accord, là-bas. Et en France, là-bas, on a aussi l'occasion de chanter un petit peu là-bas ? Ben, pour le moment, non, mais au mois de mars, kan Ségaël lété laba, li la invit amoin à son concert à Toulouse. É mi té surpriz de voir ke lé jan de la métropol, ben, té koné Ornella. Ah bon ? D'accord. Une grande population de Réunionnais aussi installée là-bas en France métropolitaine et qui suit un petit peu tous les concerts des artistes de La Réunion quand ils viennent là-bas. Hein ? Ouais, ben, apré, mèm moin, dan mon travay laba, néna dé jan, néna dé Rényonèz, i vien, i pas é i rekoné amoin. Ah, ben, lé super, sa. Super, super, sa, hein. Et donc, le passage ici à La Réunion, on a profité pour venir faire à nous ce petit morceau-là qui appelle Oubli amoin. Oubli amoin. Alors, et en deux mots, ce morceau-là, Oubli amoin, d'accord, c'est encore une chanson d'amour, ça, non ? Oui, un séga love. Séga love, parce que ça, c'est vraiment votre domaine de prédilection, ça, les séga love, hein ? Oui, c'est bien ça. Ouais, ouais. Mi éséy kontinié fé plézir mé fan, mèm si mi lé lot koté la mèr. Ouais, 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 ouais. Ékout, ma di aou in afèr, ou kroi pétèt pa moin, Jean-Pierre Boyer, la véki 40 an laba an Frans métropolitèn, li la retourn à La Réunion é pèrsone la pa oublié ali, hein, pandan sé 40 an la, tout le moun té koné ali ankor. Alor, sé pa ou mi pans va oublié aou, hein. Ben, mi èspèr pa. Surtout avec tous les morceaux k'ou la fé, épi d'ot morso ki tourn, parske mintnan, avec tout ce qui est multimédia et tout ça, on a la possibilité d'être là-bas et ici en même temps, hein. Un hologramme, peut-être pas, mais jusqu'à là, hein. Oui. Mais sur la page bleue, sur Internet et tout ça, on a toujours l'occasion, en tout cas les Réunionnais ici, de voir aou et continuer à écrire là-bas, dans des projets aussi là-bas en métropole. Ben, plus professionnel que musical. Mais après, bon, mi éséy, na bien oir. Ouais, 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 ouais. On a le temps d'écrire un petit peu, non ? Le temps d'être inspiré un petit peu là-bas, non ? Ben, un petit peu, pas trop. Un petit peu, pas trop, hein, voilà. Ben là, comme on vient en vacances à La Réunion, peut-être on sera un petit peu plus inspiré après qu'on retourne là-bas. Ouais, pourquoi pas. Hein, d'accord. Et ce que nous fait, c'est que nous appelle le dalon, camarade. Comment il appelle, Damien. Damien, Damien. Alors, Damien, c'est qui ce marmay-là ? Damien, c'est mon petit neveu, ben, de 15 ans. Ouais. Ke, ben, dopi ke mi shant, li la komans grat in ti pé gitar, suiv tati partou. É la, mintnan, ben, poukoi pa éséy amenn ali in ti pé konmsa, fé lé plato é tou. Ouais, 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 ouais. É li na in ti talan kan mèm, li. Ben voilà, voilà, hein. Ben, ékout, sak mi propoz, sé ke nou va dékouvèr ali, li va ni akonpagn aou dirèkteman isi an live, hein, é sur ce morceau, Oubli pa moin. Oubli amoin. Oubli amoin, oubli amoin. Ah la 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 la. Ah, oubli pa moin, sa, moin. Ah, moin, mi lé optimis, sé ou lé pésimis. Voilà, voilà, nou fé sa tout de suite, apré nou revien apré, lé bon ? Lé bon, alon. Ok, alé, lé parti, alor. Trop de prise de tête en ce moment. Fo nou arèt, si lé ankor tan. Avan lamour té gran, lété dou, mé de jour en jour, i devien flou. Moin la pa konpri koman la arivé, koman la èspasé pou dégradé. Mé mi vé ke ou oubli. Moin mi vé ke ou oubli, oubli, oubli amoin. Mi vé pi rien, lès amoin dan mon koin. Alor oubli, oubli, oubli amoin. Fé out shemin é atann pi rien de moin. Moin mi vé ke ou oubli, oubli, oubli amoin. Mi vé pi rien, lès amoin dan mon koin. Alor oubli, oubli, oubli amoin. Fé out shemin é atann pi rien de moin. Ant nou la pa marshé, moin la pa konpri poukoué fo kontinié, shakinn son koté. Zamé moin noré di k'in zour noré pu fini. Mi té kroiyé k'ou lété mon gran amour. Fo pa regrété, fo pi gard dèrièr, kar nou dé toué. Oh, nou la tro soufèr, mé mi vé ke ou oubli. Moin mi vé ke nou oubli, oubli, oubli anou, mèm si lamour té dou, mi vé pi rien de ou. Alor oubli, oubli, oubli amoin, fé out shemin é atann pi rien de moin. Moin mi vé ke ou oubli, oubli, oubli amoin. Mi vé pi rien, lès amoin dan mon koin. Alor oubli, oubli, oubli amoin, fé out shemin é atann pi rien de moin. Moin mi vé ke ou oubli, oubli, oubli amoin. Oh, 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 oh. Oubli, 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 oubli amoin. Oua. Oubli, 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 oubli amoin. Oubli amoin. Oubli amoin, oubli amoin. Sé sa, sa mèm, sa mèm, hein. É avèk Damien à la guitare, lakonpagn aou sa de fason majestueuse, hein. Aou lé laba, ali lé isi, é zot i ariv ankor antrèn. La antrèn in ti pé isi mèm sa, hein. Bin oui. Dan la kour Kanal Austral isi mèm, hein. Ou la vi. Avan la komansé, hein. Bann demoun i koné pa, mé nou, nou koné, hein. Mé an tou ka, li kap vit é in bon ti grataz, hein, konm i di sa, hein. É sé pa in kozman kouyon, hein. Atansion. Alor, talèr, nou lavé di konmsa ke se morso-la, i vien d'èt klipé, hein. Oui. Alor, konm ou abit an Frans laba, ou la ni isi ésprè pou fé le klip à La Réunion. Oui, ma ni, bin, pou profit de la fami osi égalman. Ouais, ouais. É an profité pou fé le klip. Dakor, alor. É anrozistreman la shanson osi. Ouais, ouais. É ki la fé le klip, hein ? Le klip, LB Vision. LB Vision, lé la, non ? Hein ? Non. Lé pa la, alor, hein ? Ah, non. Lé pa la, lé pa la. Ouais, mé avèk in aparèy foto la, mi di pétèt ke sé LB Vision, mi koné pa. Non, sé pa li. Ah, sé LB Photographie. Ah bin, LB Photographie, à ne pas confondre. Voilà, voilà, voilà. La vidéo é la foto, sé dé shoz konplètman diféran. Mé normalman, lé dé lé prèsk lié. É donk, bin, se klip-la ke nou vèra dan in ti instan apré sa. Alor, konm talèr nou té parl de projé, d'avenir, out dernié album dat de 2016, nou lé dakor, hein ? Oui. É ou pans atann lontan ankor pou sortir in ot album konmsa ? Bin, fransman, mi koné pa si nora in ot album, parske, ah, ou mèm ou koné koman i lé. Ouais, lalbum i vann pi, lé trè difisil parske sé in gro investisman. É apré, si dèrièr, bin, lé pa vandu, bin, Ouais, ouais, hein. Sé de larzan pèrdi, an kèlk sort. Bien sûr. É na d'ot moiyin pou se fèr konèt, na d'ot moiyin pou transmèt out mizik, out pasion de la mizik a dé pèrsone isi mintnan. Apré, lé in pé difisil parske nou, an tan k'artis, nou investi dan nout klip, dan nout shanson, é apré, lé jan i vé tout gratui. Ouais, ouais. Donk, i fo trouv in ot moiyin, alor, hein, trouv in ot moiyin. Ben, le net, sé kan mèm osi in ot moiyin pou fèr pasé dé mésaz é donk ansuit pou fèr konèt aou in ti pé plis. É apré, on koné bien ke sé sur lé sèn, lé prestasion ke i raport plis, hein. Mé sirtou dé prestasion kan ou lé an Frans, laba, in ti pé difisil, mé pétèt k'ou va fé dé prestasion pou bann Rényoné instalé an Frans laba, ben, ki sé. Poukoi pa ? Hein ? Parske banna i gingn oir anou, zot, hein, i gingn oir anou sur www.canalaustral.tv. Voilà, an Frans laba, oubien sinon sur le rézo SFR an Frans osi, la box de SFR an Frans, i pé oir anou osi. An tou ka, mèrsi bokou, Ornella. Mèrsi aou de l'invitasion. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. An tou ka, bone shans laba an Frans. Ben, mèrsi. Hein, la di, dopi la Frans métropolitèn, parske métropolitèn, sa vé dir in gran vil. Or, la Frans lé pa in gran vil, mé in gran péi. Donk, i vé dir ke dopi lontan, kan nou di la métropol, pétèt ke nou lavé tor. Na in pé di nou lavé rézon, na in pé di nou la tor. Anfin, mi koné pa, moin. Mintnan, nou kontinié dir la Frans métropolitèn. Lé bon, nou artrouv ? Lé bon, nou artrouv. Ok, out klip tout suit, alor. Oubli amoin. Amoin. Voilà. Ok, alor, alé, sé parti. Vous écoutez un extrait du premier album de Ornella, Mon Mizik. Parfoi, mi gard otour de moin é mi réfléshi. La vi lé dir, mé fo nou fé avèk. La vi sé in rot avèk bonpé zépine. Dési nout shemin, néna bonpé zobstak. Bondié la mèt anou la, nou koné pa ousa fo alé, nou koné pa kosa fo fé, mé fo nou trouv nout destiné, pou nou avansé, avansé. Fo nou évit la soufrans, la violans, jalouzi. Fo nou viv dan la joi, lamour, lamitié. Fo pa nou pèrd nout tan pou batay, shamayé. Fo pa nou détérior sak Dié la kréé. Fo nou évit la soufrans, la violans, jalouzi. Fo nou viv dan la joi, lamour, lamitié. Fo pa nou pèrd nout tan pou batay, shamayé. Fo pa nou détérior sak Dié la kréé. Lé vré, la vi lé pa roz pou tout le monn, sa i shanjra pa koméla. Amèr ou sikré, i fo éséy avansé. Na sak i gingn ansort azot, sak i éséy, sak i sibi. Vous écoutez un extrait du premier album de Ornella, Mon Mizik. Une jeune mère de famille tuée à coups de couteau hier matin. L'appartement du meurtrier présumé. I fo nou tienbo, fo sirtou pa largé, yeah, yeah. Mé sirtou, oui, sirtou, oh, oh, oh. Fo nou évit la soufrans, la violans, jalouzi. Fo nou viv dan la joi, lamour, lamitié. Fo pa nou pèrd nout tan pou batay, shamayé. Fo pa nou détérior sak Dié la kréé. Fo nou évit la soufrans, la violans, jalouzi. Fo nou viv dan la joi, lamour, lamitié. Fo pa nou pèrd nout tan pou batay, shamayé. Vous écoutez un extrait du premier album de Ornella, Mon Mizik.